Jeremiah, Prophet Jeremiah of Mercy Land, I hail. Woman wey don dey barren for years, woman wey don dey barren for years, no pikin, na im go run go Prophet Jeremiah mountain, wey Prophet Jeremiah pray for am for church service. As I'm talking to you now, he pray for am last year. This woman just gave birth to, well, six children at once. Six children. Come o, brother, why do you have to lie? You say wetin? She went to Jeremiah church. She was barren. This woman was never barren. Go and research the meaning of barren. Somebody that cannot produce life. If IVF work for you, you're not a barren. By the way, not even that. This woman don first born before. She get one daughter. And you saying Pastor Jeremiah pray for her last year, it's a lie. She's been a goddaughter to Jeremiah for quite some time now. Be like say you no do your information well. Why you wan come lie to the public and make the women that cannot born naturally feel as if say they are failure? It's a multiple baby is a sign of IVF. Congratulations to this woman for a bundle of joy. It's a great thing and a happy moment for her. But do you have to come and lie? She's been a goddaughter to Jeremiah for quite some time now. Very close to Prophet Jeremiah. Why you come tell say na last year na he pray for her? He go Jeremiah church. Stop lying. A multiple baby is a sign of IVF. Ladies, abeg. If you know say you've been hoping and want to born, go and do IVF. Your children for don dey 10 years now, you dey craze. It's not all woman that can born through toto. Some women cannot born through toto. You see the female cutty cutty wey dem dey do us for Nigeria, wey dem dey cut our toto. E dey very dangerous for many women to born via toto. E be like say you no know. Yes. Everyone, welcome back to my YouTube channel. My people, Ekiakwe say why e be say una go born with IVF, una go come dey lie say na pastor na him do am wey una take get belle. Say why una dey lie that kind lie? More na just say the broad daylight wey this boy lie na say this woman say Prophetess Grace and Prophetess Grace na barren woman. E no dey barren, e fit get pikin before, my brother. If you no know wetin you wan talk, make you know. E fit get pikin before, wana talk here. Why una dey always dey lie? Prophetess Grace fit get pikin. Where una for hear say e no get pikin before? Na Pastor Jeremiah come do am wey come get belle. Your pikin still go give testimony for another church. Una go just dey lie. Make una stop to dey lie. Make una dey do advert for the doctor wey do am for una. Make una dey do advert for the doctor so that people go still go meet the doctor, make e still help them. People wey dey look for pikin, people wey wan do IVF wey their own dey fail, so that they'll still know say okay, one better doctor dey, they'll still go. Why una dey lie say na pastor na him do am for una? Wey doctor wey do the thing dey there? Why atụ oge the doctor go just dey watch una? Why we advert the doctor or make client? You go dey see people wey go dey come. Una no dey lie again. My people, I put the video make una see. Help me share this video. Let this video go viral. Bye. Prophet Jeremiah, Prophet Jeremiah of Mercy Land, I hail. Woman wey don dey barren for years, woman wey don dey barren for years, no pikin, na him go run go Prophet Jeremiah mountain, wey Prophet Jeremiah pray for am for church service. As I'm talking to you now, he pray for am last year. This woman just gave birth to, well, six children at once. Six children. Come o, brother, why do you have to lie? You say wetin? She went to Jeremiah church. She was barren. This woman was never barren. Go and research the meaning of barren. Somebody that cannot produce life. If IVF work for you, you're not a barren. By the way, not even that. This woman don first born before. She get one daughter. And you saying Pastor Jeremiah pray for her last year, it's a lie. She's been a goddaughter to Jeremiah for quite some time now. Be like say you no do your information well. Why you wan come lie to the public and make the women that cannot born naturally feel as if say they are failure? It's a multiple baby is a sign of IVF. Congratulations to this woman for a bundle of joy. It's a great thing and a happy moment for her. But do you have to come and lie? She's been a goddaughter to Jeremiah for quite some time now. Very close to Prophet Jeremiah. Why you come tell say na last year na he pray for her? He go Jeremiah church. Stop lying. A multiple baby is a sign of IVF. Ladies, I beg. If you know say you've been hoping and want to born, go and do IVF. Your children for don dey 10 years now, you dey craze. It's not all woman that can born through toto. Some women cannot born through toto. You see the female cutty cutty wey dem dey do us for Nigeria, wey dem dey cut our toto. E dey very dangerous for many women to born via toto. E be like say you no know. Yes, some women cannot born through toto because of that thing. That F, that my, yeah, I no wan put talk am. E dey make some women no fit born through toto. No matter how strong or how try you do it, you might even kpai in process of it, all because of church. Don't do it. You dey hear me now? No all women can born through toto, either circumcision or not. Do you understand what I mean? And not all woman can carry toto, carry prick and born through toto. Then just say, ha, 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 because say me do am. You think say you go too, ha, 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 and you go born. Na lie. Don't let anybody make you feel like a failure or say you no dey serve your God well. No let anybody through you question your God wey you dey worship. You dey feel me? If naturally it's not working, my sister, go and do IVF and born 10. Don't allow anybody pressure you and be running up and down from one church to the other. I can tell you now that God is everywhere. Yes, ancestors is everywhere. Whatever you worshiping is inside of you. You have to know that. Say wetin you believe in, na inside of you e dey. E no dey here, e no dey one building. Do you get me? Do not allow anybody pressure you. Go and do IVF if e dey hungry you. You dey feel me? Again, you want me to keep repeating myself? Not all woman fit carry water and born. Say man put water for your body, your belle go hold am. Some women belle dey extremely fragile. That's why some women, the moment they get belle, they go sit down for hospital. Till they born, they no come house. All women no be the same. I can born today and be jumping up and down. You cannot. You can born this seconds and be running up and down. I can't. Your husband cannot use you, strong woman, to compare me. Not all woman can born through toto. Not all woman fit just carry prick and born. Some they need to help them plant am. Don't allow anybody call you barren. Na only una Bible dem for dey use that word. That word, Oyibo people wey give una English, they use am for another thing. Until you put say in the Bible, what does it mean? Na dem go bring una a quotation come and say, woman wey no fit give life. So if you can born with IVF, you are not a barren. You dey hear me? Do you know the meaning of barren? Osaloba Olokun lao. Don't allow anybody deceive you. Don't run from one church to the other. No let anybody through you come ask you questions, say which God you dey serve. It's inside of you. You don't know that, you know today. Don't run from one church to the other. Go and do IVF and born. Go to this thing, my mother-in-law village. They dey born twins for there. Yes. If I don reach 40 years now, na there I need to for go chop their yam, chop this thing. My mother-in-law na twins. Twins full that place. I don forget. Tell me, me, I tell me. Shame on me. Imiamiane, Osun, somewhere in Osun State. I beg, it's not a laughing matter. Go there, go and chop yam, drink their water, do something. Yeah, wetin dem dey call the place? I don forget, jare. Yeah, I no know where my mother-in-law for. I forget the matter, I dey forget my name.